With the fire at the chemical factory in Samut Prakan province, it has raised a lot of questions about the city planning and particularly the laws on industrial works. And experts said the history of the area is something that needs to be considered. Dr. Pornsan Vichienpradit, the lecturer at the Department of Urban and Regional Planning, Faculty of Architecture at Chulalongkorn University, told Thai PBS World that in the case of Samut Prakan, the factory was there since 1989. The city planning law and regulations were first enacted 5 years later in 1994. เพราะฉะนั้นคือจะไปโทษเขาก็ไม่ได้นะครับว่าเขาทำผิดกฎเพราะว่าเขาอยู่ก่อนกฎระเบียบแล้วก็ชุมชนเนี่ยขยายตัวตามมาเจอเขาเองแล้วก็มีคนที่เอาภาพถ่ายทางอากาศย้อนให้ดูนะครับทาง Google ก็เราก็เห็นว่าการตั้งถิ่นฐานจริงๆเนี่ยมันมาบูมมันมาเยอะเอาช่วงที่มีสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับก็ช่วง2504หลัง45ประมาณ48อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เริ่มแบบหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับThere is also speculation that the law amended in 2017 by the current administration enables such an industrial facility to coexist in the residential area. Dr. Pornsan explained that the 2017 law does not directly relate to this circumstance. The said law is about unlisting small-sized factories equipped with 5 to 50 horsepower machines or factory type 1. From being overseen by the Department of Industrial Works, which is a kind that is allowed in any city zone. ถ้าเรามาเทียบเคียงกับกรณีโรงงานที่กิ่งแก้วคราวนี้นะครับผมไม่คิดว่าเป็นโรงงานจำพวกที่1เพราะว่าขนาดมันใหญ่พอสมควรเราคิดว่าคงมีการใช้เครื่องจักรเพราะฉะนั้นจริงๆไอ้การแก้พรบโรงงานเมื่อปี60เนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับDr. Pornsan also said when the authority approves the factory planning, he understands that it would probably look at the aspect of whether this factory will create pollution. The fire that just happened is something completely unexpected. ก็โอเคคือเข้าใจในความเขาเรียกอะไรความตั้งใจตรงนั้นนะครับที่ทำเลดีนะครับอยู่ใกล้สนามบินโลจิสติกดีอย่างเงี้ยมันก็ควรจะมีการสนับสนุนแต่ว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเข้าใจว่ามันคงมีอุตสาหกรรมอยู่ก่อนหน้าอยู่พอสมควรเพราะสมุทรปราการเป็นจังหวัดอุตสาหกรรมนะครับทำให้เราอาจจะต้องทบทวนตรงนี้ว่าไอ้ของที่เคยอนุญาตเนี่ยมันยังควรอนุญาตต่อไปหรือเปล่าเพราะว่ามันมีความเสี่ยงในลักษณะแบบนี้นะครับDr. Pornsan also said that generally, if you ask landowners in most areas, they would want their neighborhood to be a red or purple zone, which is a commercial zone that will have fewer limitations when it comes to property development. Thus, the selling price will be better than land in a green or yellow zone. But then people have to decide if they want to continue to live there, their children will live there. The commercial zone might bear a risk of being too close to industrial facilities, such as Samut Prakan, that city planning allows any kind of business in the red zone. มันกลายเป็นว่าพอมาพลิกเนื้อในเนี่ยของสมุทรปราการเนี่ยสีแดงมันทำได้ทุกอย่างคือหมายถึงว่าพาณิชยกรรมก็ไม่ได้บอกว่าแบบไหนนะครับที่อยู่อาศัยก็ไม่ได้บอกว่าแบบไหนอุตสาหกรรมยังให้อีกหลายประเภทอีกอะไรอย่างเงี้ยถามเจ้าของที่ดินน่ะใครๆก็เอาแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าคือถ้าเกิดเรามองมุมกลับว่าไอ้ความปลอดภัยสาธารณะสวัสดิภาพของสังคมอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเข้าไปครอบคลุมหรือเปล่าไอ้บาลานซ์ตรงนี้ครับมันมีความยากอยู่เหมือนกัน This circumstance is not unique to Samut Prakan, though. Dr. Pornsan said that industrial zones in Thailand have quite a number of issues to be dealt with, whether it's the Mataput in Rayong province or Jana in Songkhla province, or the Bangja refinery in Sukhumvit Soy 64 that caught on fire just 6 years ago. This is because the city area expands to cover the suburb where it has been used for industrial businesses. He said the inefficient regulation to control city expansion will enable such incidents again, where residential areas expand to cover the existing industrial area. He sees that in Bangkok's vicinity, Samut Prakan, some areas in Samut Sakhon and Pathum Thani might carry the same kind of circumstances. In principle, any city planning should involve the locals, but this is also how the government communicates with the people, whether every sector is engaged in the decision-making process. The city planning should happen with the consensus of every sector involved, with consultation from the expertise provided by the government. The government is the one that makes it into laws,
Thus, it has to be able to explain the regulation and the zoning that happens. เราคงต้องแบ่งเรื่องนี้เป็น2ประเด็นคืออันนึงคือเราจะจัดการยังไงกับของที่มันมีอยู่แล้วที่มันขยายไปชนอันเนี้ยมันก็คงต้องใช้คอนเซนแซสประมาณหนึ่งนะครับใช้ความเห็นร่วมนะครับเพราะว่าผังเมืองรวมเนี่ยเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับเพราะฉะนั้นมันคงต้องชั่งน้ำหนักให้ได้อันนี้มันน่าจะเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้คนไทยเนี่ยตื่นรู้เรื่องนี้นะครับแล้วก็เราต้องเริ่มตรวจสอบแล้วว่าโซนที่บ้านเราอยู่หรือโซนข้างๆที่บ้านเราอยู่เนี่ยมันทำอะไรได้ที่มันอาจจะเป็นอันตรายกับเรา